Timung lapen তেখেতে যোগদান কৰিছে ৰঞ্জন বৰা, general secretary, HBCC। গামোচা দিব, যিবিলাকৰ পুৰণা, তেখেতসকলতো বহক, কিন্তু নতুনবিলাকক থিয় হৈ যাওক। Neli kedamtang MAC kelek ahut neli Korkanthi homosti pen Congress candidate hoi pensi neli chepate dunlo. Seta neli hadak abangke hai un-edetlo, seta neli pini dak BJP along nangkejoin abangke neli remdet ajoine pensi kevang ke kali. Netum ladak District Congress along netum ketaman kichi un-e, ketaman lam kechokche, ketaman niyom niti lahai netum ning chingsamse ajoine si nangkedun. Nangkeman netum non chu-esam kedamtang election ahut ta netum Korkanthi Mondol Congress Committee hala aphrang kedotang abody atum a-track record abang me-o-e. Ajoine nelitum dak district along ta damlo, ha state along netum alam palo je election aphrang sitame nelitum la netum dak Korkanthi Mondol Congress Committee along netum abody nanglarpi nangji pu netum chun nanglo. Sitame thangta latum addition na, mane, alam ma important na epin pen ang netum lapusi nanglangle-detlo. Last abang election ahut neli ticket long-et aphi abangke abody atum abangke la mondol abody atum abangke kaprek aparty dunjoi ajoine nelitum abang laso ti do-olo. Laso a-election ahut. Lasi lahai ajoine ning chingsamse ta dolo. Lapen kaprek kaprek ahin non grassroot level alam pusi tham sitame Congress aparty along decision ke khali athak pensi nangpichot. Aber pen netum grassroot level choningri alam, netum dak grassroot level chelang leadership atum aphan ke alam ta en-e, ako im ardi ta pipe, ako lahai ajoine kaji ning chingsamse pini netum Congress aparty pen che-osi BJP along. BJP along kedun ke nangli kopi nangli ning kachethesi kedun dinglo tangte? Neli theklongbomlo je akehai Tuliram Ronghang sir, CEM sir, alangli dak kacharipon. Mesen peace pen, mesen kacharipon, development na mesen theklongsi ning chingsamsi nelitum abangke la jangchepo. Tangte nangli abangke aphrang ex minister asopo iklo mate lasi nangli Sir Bora sitame BJP along kevang aphi ason angring do ma mate rang ekelom. Non amat abangke neli hem ke sir, ex minister Khorsing Engti sir abangke nangdodun-e. Labang non, netum aphan nangpachini ateng abangke lahelo je alangli keklem onglo, 40 years soselo party akam klemlo, lasi non abangke alangli ke rest po. Tangte nanglitum along pini bang ko-ansi BJP kejoin iklo? Nelitum ladak Howraghat, Socheng Dhenta lapen Korkanthi netum la tinta homosti bilai 141 Congress worker abang kejoin. প্ৰায় 300জনৰ ওপৰত মণ্ডল কংগ্ৰেছ, ব্লক কংগ্ৰেছ, সভাপতি, সাধাৰণ সম্পাদকে আদি কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যোগদান কৰা হৈছে। আৰু লগতে সৰুপথাৰ সমষ্টিত যোৱাবাৰ নিৰ্দলীয় ইণ্ডিপেণ্ডেণ্টৰ টিকেট সহায় কৰা তেওঁলোকৰ আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰায় 100জনতকৈ অধিক যোগদান কৰা হৈছে। আৰু লগতে যোৱা APHLC দলৰ আছে 35 ঘৰৰ পৰিয়াল, তেওঁলোকৰ আজি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যোগদান কৰা হৈছে। তাৰে বেলেগ কাৰ্যসূচী নাই, যোগদানৰ কাৰ্যসূচী। গতিকে আপোনালোকে চাওক, আমাৰ ছেকেণ্ড টাৰ্মছত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ অহাৰ লগে লগে 26টা সমষ্টিত, 26টা সমষ্টিতে ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰি আহিছে। তাৰপিছত চৰকাৰ হোৱাৰ পিছত বেলেগ বেলেগৰ ৰাজনৈতিক দলবিলাকে প্ৰায় 2000তকৈ অধিক লিডাৰ কৰ্মীয়ে তেখেতসকলক যোগদান কৰা হৈছে। আৰু আগন্তুক দিনত এনেকুৱা যোগদানৰ কাৰ্যসূচী আমি লৈ থাকিম। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত প্ৰায় 5000তকৈ অধিক ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে যোগদান কৰা হ'ব। বেলেগ বেলেগৰ ৰাজনৈতিক দল, বিশেষকৈ APHLC, Congress, ASDC, CPIML এইবিলাকত যোগদান কৰা হ'ব। আৰু সেইটো আমি অহা আগষ্ট বা ছেপ্টেম্বৰ জুলাই ছাৰ, আজি কোনোবা লিডাৰে যোগদান কৰিছে নেকি? চাৰজেং ইংতি যোৱাবাৰ বৰকান্থি সমষ্টিৰ পৰা তেখেতে প্ৰাৰ্থী আছিলে, কংগ্ৰেছৰ প্ৰাৰ্থী, প্ৰাক্তন মন্ত্ৰী খৰচিং ইংতি ডাঙৰীয়া, তেখেতৰ পুত্ৰ আছে। গতিকে তেওঁ কংগ্ৰেছৰ পৰা ত্যাগ কৰি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীত ছাৰ, 5 কিলোমিটাৰ ইলেকশ্যন হৈছিলে, লোকসকলে কিবা, ছাৰ, কিবা কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা কিবা হেৰি দিবনে? তেওঁলোকৰ আজি গোটেইখিনি যোগদান কৰিছে। যোৱাবাৰ তেওঁলোকে APHLC আছিলে আৰু কাউন্সিল তৰফৰ পৰা আমি এককালীন সাহায্য 1 লাখ টকা আৰু টিং চাৰি বান্দিলত তেওঁলোকক দিয়া হ'ব আৰু মাটিও কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা ব্যৱস্থা কৰা হৈছে।